Tuni khangnote makaihna, khangnote hunah hun ka ngah khak manin lungdam mahmah ing. Khangno hizah kikhawm thei man lungdam hang e. Ken kei mit ah nupi papi khat zong mu lo e. Vekpi a khangno vive. Khangno teng kikaikhawm suakta mahmah maw. Pasian tungah lungdam. Tua zawh ciang kong pai masak lai-a ka muh khak loh i leitangte mu kha maw. I biakinn mun ding Pasian hong piak mun le mualte mu kha, kikhopna hih munte mu kha ing inah, i pawlpi Pasian hong umpi inah, Pasian thupha hong pia hi cih zong ka muh manin nakpi takin lungdam angtang mahmah ing cih lungdamna angtanna pulak kawm inah, tuni tak khangno makaihna tawh biakpiakna ah a kisehsa zong om kha ding hi ta se leh, kei hun hong kipiak manin ah ka lungdam hi. In i gen ding a lamdangpi i theih loh hang, hih lai-a om khangnote, hih lai-a om naupangte, Kawlgam ah a om lai khangnote, naupangte in ah hong muang mahmah hi ung, hong lamen mahmah hi ung cih tua thupatna ah hong gen nuam ing. I khangnote omzia, tua zawh ciangin ah i naupangte Lai Siangtho hong cihna cih khawng ka zak ciang ka lungkim, ka lungnuam mahmah. I mailam ding tang pempam hi cih maw, tho inla tang in cih bangmah, i mailam ding tang hi, lametna tampi tak nei hi hang cih tua hong pulak nuam ing. Tusun ka vak kawmkawm uh a ka lungsim sung a om khat om e. Tua pen bang hiam cih leh, mei a mih ngei lohna, tho in hong peh ngei lohna, vantung ngam lai sam lo, leitung ah hih bang mun om a, bang hang Pasian ko mei mihmihna mun hong koih na hiam? Tho pehpehna mun hong koih na hiam? Nek ding dawn ding kisam het lo a, kicing zihziah a omna mun om napi in ah, bang hang ko haksatna kawmah Pasian hong koih na hiam ci-in ah, Pasian tungah thudotna hampha si ngei ci-in ah, Pasian hehpihna ka phat hi. In tuni in ah bangbang munah om ta se leng, a thupi penpen pen Pasian le ei i kizopna hi a, i hihna bangbang panin Pasian phawk a, Pasian tungah i lungdam theihna pen nuntakna i a khiatna, nuntakna i man a neihna hi cih tuni in kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah tuni tak khangno makaihna tawh biakpiakna hun sungah i thalak khop ding kong sim nop Lai Siangtho, Thuhilhna a lian 12, a neu 1na i simsim sa hi hang, hong sim ning. Na lungkham hun ding a hong tun ma, nuntak nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno lai-in nang hong piangsakpa phawk in. Na khangno lai-in ah nang hong piangsakpa phawk in ci. Khangnote tawh tha i lak khop ding hi. Khangnote i ngaihsun kha ngei hiam aw? I phawk kha ngei hiam aw? I Zogam sungah lungdamna tung puak sangmang Carsonte, Kawlgam buppi a sangmang Judsonte, Tedim gamah Khup Topate hong paikhiatna leitang a om hi hang ei. Ahi na leh sangmang Judsonte, sangmang Carson Topate, Khup Topate, Nelson Topate hong paikhiatna leitang tungah ei om hi hang ei. Amau maw, tampi ngen kei ni in ah, Carson Topate nupa Khamtung gam Khalkha hong tun ciangin ah, ei Zomite sangmangte in mihing hong mu lo hi ei. Ganhing hong mu e. Mihing tawh kibang lo, ganhing a bang mite kiangah bang hangin ah lungdamna thu ngen thei ding i hiam? Hi thei lo hi, hi thei lo hi. Kei hi zo keng, kei hi zo keng ci-a Carson tonu khitui tak keuhkeuh a Carson topa kiangah a pulak thu hi. U aw, U Son aw, Carson ci leng maw, U Son aw, hi thei lo hi, hi thei lo hi. En ve hihte mihing tawh kibang lo, ganhing tawh kibang hi ven. Hihte tungah en bangbanga, bangci banga lungdamna thu ngen thei ding cia khitui tak keuhkeuh a, a pasal tungah a pulak laitaka a pasal in bangtawh na dawng hiam cih leh, dena naute in Lai Siangtho mun hong sim. Philippi a lian 4 a neu 13. Hong thatsakpa Khazih hangin hihte khempeuh nawk zawh ning thahatna ka nei hi cih i thubulphuh lo ahi hiam cin tua tawh tha na kipia hi. Tua zan hong kheng zing khuang vak inah Khalkha khuazang bup inah Maikang biakbuakte Khalkha hong tung hi ci a thit a en ding hong pai hi. Mangkangte en ding hong pai in kigual dimdem a za banga kigual inah Sangmangnu in lamdang sa luai cianga a kamka a hopih le a ha khat kidawk e. Tua ha pen kham ha, sui ha ahi cianga ei mite in mu ngei mahmah lo ahi cianga a kam kasakin et citak en inah a khut uh la lawng ci e. Tua a lawng nuam mi tansi dimdem ci. Zomite dingin ah ka kam sung pen museum piat aih suak hi ci e. Tua bang munah America pana lungdamna thu ngen dinga Khamtung gam hong pai hi ei. Tun ei hih lai-ah om ta. Khup Topa Tedim hong tun cil lai-in ah ni nung sa lua e. Ko Tedim ka sang kah lai uh ah nipi khat khat vei kisil. Sa ni ni kisil. Tua lo kisil ngei lo e. Tua pen sang naupang khat maw. High school, tan 9 tan 10 a kah khat. Khup Topa ni nung sa lua mahmah hi cianga hihte a kisil uh kul ding hi cin. I kisil nadinga sat piangtang hong pia e. Tua pen Zomite na a laisai Mangkangte moh lim tuak si e cia. Tua sat piang pen pet liauliau e. Mangkangte moh lim mahmah ding i sak leh Mangkangte moh lim kei tak ei cia. Mangkangte moh lim kei a cite hi hang ei. A hiang moh hi lo. Sat piang, kisilna sat piang. Tua bang dinmun ah a um Zomite tuni-in ah Sangmangte hong paikhiatna leitang tung pan Topa hoih hi kei a dingin, Topa hoih hi ka innkuan a dingin, Topa hoih hi ka pawlpi a dingin i cih theih a lamdan dan mete. Na lung a dam hia? Na phawk kha uh hia? Ko tua lai a um lai hi ung ei. Tua i Kawlgam a um lai hi ung ei. Sat piang khawng moh a kisakna gam a um lai e. Mei khawng kisiatsiatna, tho khawng ham vangvang a i bil ah i beh, i bet suk, i bet tohna mun a um lai hi ung ei. No Sangmangte hong paikhiatna gamah om khinin, tunin Sangmangte hong paikhiat gamah i tun, i um laitakin ah ka deih, tuni ah ka bulphuh nop pen hih lai-ah a um Mangkang ahih kei leh inntek mite delh leng i pha diam? Delh leng i pha diam? Bang ei ta thulu? Delh leng i pha diam? Hih Mikangte, ahih kei leh hih ei mai pekpek ah America leitang tungah a tengsa Red Indian te zong hi thei, bang minam bang minam zong hi thei, delh leng i pha diam? Hih zah i tangthu a kilamdang sungah en amaute delh leng i pha diam cih tua tuni-a thailak khop ding hi. Samuel masa a lian 30na sungah Amalek mite in ah David i manna gam a tomin ngen in ah ama um loh kal a hong sim uh in ah a khuapi uh mei tawh hal in hong susia in a gam mite man in taikhiatpih a sal man e. David i a zi nihte nangawn zong kiman kha e. Mi tampi tak kiman in innte kihal in kisusia in sal ding a kipaikhiatpih in ah tua laitak a David hong tun ciangin ah nasa mahmah hi. Aw, ka zite nih paikhia ta. ka mite salin kiman ta, inn le lote kangtum ta. Pasian kiang kiko hi. A sawnsawn tua laitak mipite in ah David mawhsiat in ah David suang tawh den ding a hong hih hi. Suang tawh den lup sawm e. Tua laitak David in ah Pasian kiang thu ngen hi. Pasian, delh leng ka pha diam? Delh leng ka pha diam? Hih mite, hih Amalek mite delh leng ka pha diam? Ka zite le ka mipihte ka honkhia kik zo diam cih Pasian kiang thu dong hi. Pasian in dawng in, delh in, na pha ding hi. Delh in, na zite, na mipihte na honkhia kik zo ding hi, ci-in Pasian in dawng kik hi. Delh hi. A galte delh, a zite delh, a mipihte delh in pha kik hi. A vekpi a ngah kik hi. Tuni in ah bang hang David in a zite pha kik hiam? Bang hang a kiman, a kipaikhiatpih a mipihte pha kik hiam cih leh Pasian thu dong masa hi. Pasian bulphuh masa. Ama tha suang lo, ama pilna suang lo. Pasian, ka delh diam, delh leng ka pha diam? Pasian aw ngai phot e. Pasian aw ngai in Pasian phalna, Pasian lungkimna a om lam a theih ciang delh in pha takpi hi. A mite honkhia hi ci i Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tuni in ah khangnote in ei tun ma a na tung khinsa, mun le mual a luah dimdem khinsa i lawm i gualte, a pu a pa khangah America leitang tung a tengsa i sangkahpihte delh leng i pha diam? I phak zawh nadingin ah bangci delh ding i hiam? Tua khangnote in ah tha i lak ding. I theihtheihsa Martin Luther King Junior in ah, "I have a dream." Ken mang khat nei ing. Tu laitakin ah mivomte, maivomte hih zah takta hong kisimmawh a, mawtaw khat tua tuang khawm thei lo a, an sai khat a tu khawm thei lo a, biakinn khat ah biakpiakna nei khawm thei lo a, deidan cih taka hong kideidan hang ken mang khat man ing. Khatvei ni ciang kikim ding hi hang. Khatvei ni ciang ankuang um khawm ding hi hang. Khatvei ni ciang sang kah khawm ding hi hang. Khatvei ni ciang biakinn khat ah Pasian phat khawm ding hi hang. Ken mang man ing ci. Ken mang khat, ken vision khat nei ing ci. Baptist pastor, Tuiphum pastor, Martin Luther King Junior in ah a mite bangci thapiak hiam cih leh, midangte i bat kik zawh nadingin ah a leng thei khempeuh leng un ci. A lengsa in hanciam un. Na len theih kei uh leh zong tai un ci. Midangte i bat ding i len kul ding hi. A leng thei lote tai un, i tai kul ding hi. I tai theih kei leh zong a tai zo lote i pai kul ding hi ci. I pai theih kei leh zong i bokvak kul ding hi ci. Mi i phak kik nadingin ah tut mawk tawh mi pha zo lo ding hi hang. Tua ahih manin a leng thei teng leng ding hi hang. Nawh len mahmah ding hi hang mi phak nang. I len theih kei leh nawh tai mahmah ding hi hang. I tai zawh kei leh nawh pai mahmah ding hi hang. I pai zawh kei phial leh zong awng bawhsa naupang pai bang i pai kul ding. Tua pen Martin Luther King Junior in ah a mite tha piakna hi. Tuni khangnote tha kong piak nopna, delh leng i pha diam? Pha lo ding hi hang. Pha lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh eite lamah Pasian hong pang peuh leh eite langah kuamah pang zo lo ding. Pasian vangliatna in ah eite hong tuamin hong makaih ciang, Tu laitaka a kinteksak mahmah pawlkhat ci mai ni maw? A thunei mahmah pawlkhat ci mai ni ei. Tuate pen Pasian hun khat nite ei tawh hong kikimsak ding hi. Tua pen Pasian zia hi. Hanciam ni, khangthak khangnote, thala ni, pilna zong ni, siamna zong ni, i hun peuhmah mawk beisak kei ni. I len theih le leng ni, i tai theih le tai ni, i pai theih le pai ni. Mi tawh i kikim limlim nang hanciam ding hi hang. Mite nasem ding dinmun ah i um hun um mah e. Mite nasem ding dinmun ah i um hun um. Ahi hang mite ei nasem a suak kik theih nadingin ah khangthakten vai i hawm kul ding hi ci tua kiphawksak nuam hi hang. I Lai Siangtho sungah Joseph tangthu i theihsa hi. Joseph in zong, "I have a dream." Ken mang man ing, mang man ing. Tua ka mang pen bang hiam cih leh, lo lai-ah buhlomte lakah keima buhlom tho in ding a, note buhlom pen keima buhlom mai-ah kun hi ci. Tua pen a mang e. A mang. Lo lai-ah buhlomte lak pan keima buhlom pen tho in ding a, note buhlom pen keima buhlom mai-ah kun hi ci. Tuni in a khangthak khangnote in i mang mat, i mang ding, i vision ding pen, tuni in a midangte khut nuai-ah semin bawlin, a zu a ham, a sun a zanin i umna panin ah khatvei ni ciang ei nasem dingin amau hong um ding hi ci i sun mang i sak ding thupi hi. Tua dingin thang pia nuam hi. A mang pen Pasian in ama sungah a ngotsa a mang pen a pulakkhiat ciang a sanggamten welcome lo hi. Ka lai sai. Nang mai zenzen a ko kun ngei lo ding hi ung. Haza cihtak a haza hi. Tu laitak in hih khangthakten, ei Zomi khangthak zan kum 4 kum 5 kimah America leitang tung a tung, pau le ham ngeina nangawn zong a siam nai lo khangthakte in ah, no minam dangte aw, hong tung ding kum 10 ciang ko nasemte hi ding hi uh teh ci leng sang zo lo ding hi. Ahi hang i vision, i dream pen Pasian tawh kop a i kalsuan khop ngeingei leh ni khat ni ciang tung ding e. Midangte ei nasem hi ta ding e. Pasian in Joseph mang pia in, thakhat in bel tung kei, haksatna tampi tak thuak ta se mah leh a sanggamte ama mai hong kun hi. A minamte dingin a kisapna khempeuh a vaihawmsak pa hong suak hi. Pasian tawh kikopte bangmah hun in ah nuaikiat ngei lo hi. Pasian tawh a kikop mite ading pen a tunglam kahto ding bek um hi ci khangthakten tha i lak ding. A tawpna, Bill Clinton, i vekpi a thei tek ding mate, Bill Clinton. Ama tangthu i sim ciangah a naupang lai, a neu lai-ah a nu si e, a pa si e. A neu lai a pa si. A nu bek tawh om. A nu in pasal nei kik e. Lawmte balai taisai mu sian khon lupa. A nu in pasal nei kik, amah a pu tawh om e. Genthei mahmah, haksa mahmah. Tua kawm a sang kai. Kum 12 a phak a sangkahna, ei dan i Zolai sangah, Zolai sangah sangkahna ah, tua laitaka a president pau, a kumpi pau Kennedy va hawi. President Kennedy hong hawh cianga a president pan speech pia e. Thu gen, thapiakna nei. Bill Clinton in ah kum 12 pha pan ahi hangin ah a president pa thupi sa lua, eng lua mahmah hi cianga a mang, a vision, a dream pulak khia e. Kei zong American president ka suak ding hi ci-in kum 12 a pha tangko khia e. Haihuai pek mah hi. A pa om nawn lo, a nu om nawn lo. Sangkahna nangawn amah le amah hoihtaka kah zo lo. A hehpihhuai mahmah naupang khat in hong en un, kei America kumpi ka suak ding hi ci-in a vision pulak khia e. Tua pen a kam tawh pulak khia hi cianga kum 46 a phak ciangin ah American president hong suak mawk hi. A khanghuai penpen president te lakah thum lakah amah khat na kihel hi. I kumpite ciang kei sang no thei zaw ding mate, a thu a ciang a thei zaw ding. Hua lai-ah Martin Luther King Junior in I have a dream, ken mang nei ing, tung mawk e. Tai thei teng tai un, leng thei teng leng un, a pai thei teng pai un. Namdang ei hong simmawhte tawh i kikim thei nang ci-in thasan tawsawn e. Tung mawk hi. Obama te khawng president sem to. Mihau, mi minthang tampi tak om to e. Biakna lamah zong i suan i muan ding tampi tak om to e. Tua hong a Joseph, I have a dream, ken mang nei ing ci-in a mang tung mawk e. Tua bangmah Bill Clinton in ah, aw, ken mang khat nei ing ei, ken vision khat nei ing ei. Tua pen kei America president ka suak ding hi ci-in tangko khia mawk e. Suak mawk hi. Kum 46 a phak a America president suak mawk hi. Khangnote vision kician mahmah hong nei un. Vision kician mahmah hong nei un. I nu le i pa nasepna dinmun ciang no hong sawm het kei un la, na nu le na pate boss te din kingih un. Na nu le na pate nasepna mun a boss te level a tung ding. A company paisiante level a tung ding. Na nu le pa nasepna a thanna department head te a tung dingin. State governor khawngah makai a sem zo dingin. Khangthakte hong kinging un, vision hong nei un, bang hang tung lo ding hiam? Ken kawm, guam kawm panin, meipi tuamcipna nuai panin, sengpua, bawmpua, tupua heitawi-a a um dinmun panin, sangmangte hong paikhiatna leitang tungah lungdamna thu a ngenin koih Pasian in, pawlpi biakinn a nei zaw ding koih Pasian in, gam makai din bang hang koih lah ding a hiam? Gam makai din bang hang koih lah ding a hiam? Khangthakte vision hong nei un a, i khangthakte vision neihnate nu le pa makaiten hong dinpih ta un ci. Tuni takin ah i minam buppi tangin a diakdiakin ah Kawlgam sungah um i minam buppi tangin ah khangthak khangnote tha kong piak nopna hi. Khangnote le a dinpih ding nu le pa khangham a kuamah khempeuh i Topan thupha hong pia ta hen. Amen.